cada mañana, Mateo trabajaba la tierra con manos cansadas y un corazón silencioso. Entre los cercos del campo, apareció Lucia, con una sonrisa sencilla y ojos llenos de luz. Ella lavaba agua, él ofrecía sombra. Sin darse cuenta, comenzaron a compartir palabras, risas y sueños. Cuando llegó la sequía, el miedo cubrió el campo, pero Lucia se quedó. Juntos rezaron, sembraron esperanza y esperaron. Una noche, bajo un cielo lleno de estrellas, la lluvia cayó por fin. Mateo tomó la mano de Lucia y comprendió que el amor, como la tierra, florece con paciencia y fe. Desde entonces, no solo cosecharon frutos, sino también un amor que nunca se secó.